Haluu, haluu meeqqat. Noah, haluulaarniakkilli meeqqat. Ilaa aamma illit aanakasik takkunngaasik. Alapernaappoq. Taava takusinnaavarsi pulaartoqarpunga. Immaqa imminut ilisaritilaartuuguni. Kinaavit? Najaqami ateqarpunga, 10-nik ukioqarpunga, femte klassiuvunga. Oj, femte klasse. Tassa massakkut atuarnerup silarsuaa sammilaassavarput, taava Najaara oqaluttualaartarumaarpoq. Atuartuulluni qanoq ippa, immaqa atuagarsornerit suut nuannerneruppat, anitsiarfimmi susarnersusi ilaa. Massakkut tavlemukartarama. Tavlemut allalaassavarput ullumikkut qassinngornerunersoq. Taava meeqqat aperisarpakka sorleq qalipaat illit aalajangerusunnerit qernertoq nunguleruni. Hov. Sorleq. Aappalaarujuttoq. Aappalaarujuttoq. Taava pingasunngorneq. Immaqa illit ikiortuugumma. Pingasunngorneq qanoq allattarpaat? P. Aamma. I. Aap. N. A. Aa, immaqa una. Taava pinga. Taava? S. U. N. N. G. O. Q. Pingasunngorneq. Nå. Ilaa takinermut. Taava ullumikkununa niat. Aa, qanoruna, qanormaa. Noah, ikiulaarniagaama illit ullumikkut qassingat? Aa, ilumoorputit. 11-anngoruna, taakku ilumuungaaravit, kukkuleraluarpunga uanga. Altså. Tassa, taava 1 septembari uanga allappallaannassavara. September. Ukioq sunaava? 2019. 19. Ila. Allattaratsigu aamma taanna ilaa meeqqat. Nå, taava ilaa soorlu uanga nikorfavunga, taamaaliorpunga tavlemiillunga. Atuarfimmi qanoq ittarpisi? Aamma allattortarpagut. Aa. Kisianni tyskimiunngitsoq pappiaraasassuarnik ikkussisarpugut. Okay. Taava soorlu magnetitalliittik? Naa, tykkummiusassuit imaat. Nå, taakkua tunuani nippoqqaaluttuut. Aa, qanormaa elefant snot. Taamatuugunarpoq taasarpaat. Uanga naluara. Taava tassa atuarnerup silarsuaaniikkatta soorlu aatsaannguaq tavlemiippugut. Aamma atuartut taamaattarput. Imaluunniit meeqqerivimmi eqqaamaviuk taamaattarnikuunersugut? Taamaattarnersugut? Naa, umiamiillunga taamaannikuunngilagut. Okay. Taava immaqa atuartuunerusarput ilaa tavlemukartartut. Suu. Atuartuuvutit, atuagarsornerimmi sorliit nuannarineruigit? Kalaallisoorlunga. Aha. Taava kalaallisooraangassi suut ilinniartarussigit? Soorlu? Soorlu. Eqqaamasaqarpianngilaq. Aa, taannama. Angaliammat. Ila. Tassami ila sommerferiaqqammerassi immaqa takilaarami ila. Taava immaqa, suu, pulaniarsereqqaalaariarlusi. Eqiasulaarama. Aamma ajunngilaq ila eqiasulaartarluni. Kisianni sunaana pingaaruteqartoq atuarluni, atuarfimmi? Inortuinnginnissaq, malinnaanissarlu. Ila. Taavami soorlu nalornigaangavit susarpit? Ikioqqusarpunga nappaallunga. Takuuk. Soorlu asikkerni oqartarpoq, Najaara aamma pikkoringaarluni tassa, immaqa nalorniguni, aja unammitta qanoq pisarpa imaluunniit nassuiaagaluartoq ilinniartitsisut immaqa iluamik paasinagu, tunuarsimaarnani ilaa nappaanissaq. Immaqaluunniit atuaqatikka apersorlugit nalunnginnera taava ikiortarpaannga. Takuuk. Aamma tassa taanna siunnersuutitsialak, taava soorlu immaqa meeqqat atuartut atualerlaat. Imaassapput, aa, uffami. Taava immaqa soorlu sanilerluunniit, illit una qanoq paasiviuk? Ila. Qanoruna una paasisassaq? Suu atualertoqaqqammerami. Ilumut. Taava immaqa aamma illit eqqaamasimassavit atualeqqaaravit. Eqqaamaviuk qanoq misigisimanarnersoq? Suu, ittuunngilanga. Suu, nuannaarpunga atualerama. Erinigiuaannarakku mikigallaramali. Piareersimatittuarnikuuakka taquaasivissakka. Mikisuullunga. Atualernissannut. Soorlu piareereerlugit. Suu. Utaqqikatallutit atornissaat. Sumi atualeqqaarpit? Sisimiuni, Nalunnguarfiup Atuarfiani. Aha. Sisimiormiugavit? Suu. Sisimiormiuataarpit? Suu. Vata, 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 aamma uanga vata, vataartarpunga. Vata. Ila. Suu. Qangamiuna taava Nuummut nuukkassi? Nuunuullunga. Aa, okay. Kisianni taava nuunuullutilli Nuummi najugaqarpit? Suu, kisianni Nuummi Sisimiunut uteqqinikuuvunga taava Sisimiuninngaanniit imaanngaaqqippunga massakkut. Uteqattaalaarlutit. Ila. Nuummimi oqarputit Nalunnguarfiup Atuarfiani Skole 2, Sisimiuni atuarnikuuvutit, atualeqqaarputit. Maanimi sumi atuartarpit? Qingillinnguani. Aha. Nuussuarmiittoq. Suu. Ila. Suu. Taava tassa ila atuarfiit immaqa assigiinngitsut amerlalaaramik maani Nuummi. Soorlu Nuummi, Nuussuarmi, Qinngutsinni aamma Qinngorput atuarfeqarpoq. Najaaraq Nuussuarmigut atuartarpoq. Anitsiarfinnimi sulerisarpisi? Attortaattarpugut, itsafitsertarpugut 15-ertarlutalu. 15? Tassa suna? Toqqortarpugut 15-imut kisitsilluta arriitsumik, taava inuk takugutsigu soorlu atia taallugu taava aggissaq. Taava takuteqqaartut tulliani kisitsisassaq. Okay. Arriitsumik en, to, taamatut. Aap. Taavami qanormaa taasarpaat soorlu toqqorrattarput, taava uanga matamigooq ujarlertuuvunga. Nassaariukku uani matamigooq uani kisitsiguma uunga pallallunga atia taallugu. Naamik. Taanna allaavaa? Suu. Okay. Qanormaa taanna ateqarpa? Konditor. Aa! Ila, illilluunniit nalunngittaruatta. Nå, taava tassa pinnguartarpusi silamiillusi. Suu. Ila. Silamiititaakkajunnerusarput ila. Silarlutsillugunngitsumik immaqa soorunami. Suu, ukiukkut atualerama naluara taamaattarnersoq. Aa. Kisianni tallimanngornikkut ilaannikkut isersimalluta timersortarfimmi pinnguartarpugut. Wow. Piumagaanni. Taava timersortarfimmi soqartarpa? Pinnguartitsisarput. Nå, inersimasuut? Suu. Wow. Takuupajuk, soorlu immaqa aneerusunngikkaanni immaqa soorlu qiulaarluni imaluunniit aneernissaq ullumikkut eqiagilaarlugu. Taava timersortarfimmiissinnaallusi. Suu. Wow. Anitsiarfissuarmik kisimi. Aa. Oqarputit, nå, allaniunngitsoq anitsiartarfinni kisianni taanna ullueqqata missaani taanna anitsiarfik. Aap. Eqqaamavara taava quleqeqqa anitsiartarpusi. Taamaagunarpoq. Taava taanna sivikinneruvoq kisianni ullueqqasioreraangassi anitsiarfik taanna sivisunerulluni. Taavami soorlu qassinik soraartarpisi? Marloqeqqa. Oo, assa. Tassa 6 timer atuartarput Najaaqqakkut. Taava ila uanga soorlu eqqaamavara 8. klassiullunga, 9. klassiullunga ilaannikkut sisamat qeqqa soraartarpugut. Immaqa aamma ilissi ila taamaalisalissaasi. Suu. Taava soorlu uanga anaanakkukka, ataatakkukka atuartuugallaramik 12. klasseqarnikuuvoq aamma arfininngornermi atuartarlutik. Haja. Taava soorlu sapaatip akunnerani ataasiaannarlutik friartarlutik. Ila ilaannikkut atuakatannalaartarsimassaaq. Qujanaqaarmi massakkut ila allaanerulaartoq. Suu. Ila. Taava oqarputit kalaallisut nuannarinerullugu. Kalaallisut atualaarsinnaavit? Suu. Ila. Immaqa Najaaraq atuartittuugutsigu aat. Wa! Una, immaqa nammineq oqaatigigukku. Malu asasiornera. Malu asasiornera. Aasarsiornera. Aasarsiornera. Taava, qupperiarlugu atuarniarit. Noah, tusarnaarta ilaa, Najaara kalaallisut atualerpoq qanorooq. Taava, tusarnaarpoq. Maluk naatsiiviup matuata qaani issiavoq. Matulli qaani taama issianiarneq ajornartarpoq nakkarnissaavormi. Nakkarnissaavormi? Nå. Ai, taava? Issiatilluni assut eqqarsarpoq Kalaallit Nunaanni inunngorsimavoq. Aha. Pikkorittutit. Wow. Tassa kalaallisut atuagarsorneq nuannarineruat. Suu. Taavami allat kalaallisut eqqarsaatigissanngikkaanik suut aamma nuannarivigit? Qallunaatullu tuluttullu. Aa. Tuluttummi Teemu kisitsisinnaaviuk? Aa, qaa kisitsilaarniarit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imaattoq. Torrappajuk. Qanormaa, qallunaatut aamma? Qallunaatut aamma nuannarigit? Suu. Aa, okay. Taannami immaqa tamatta 1, 2, 3, 4, 5 ilaa nalunngilaq. Suu. Suu. Nå, Sisimiuninngaanniit nooqqammerputit ukioq. Aa, suu. Taava aasaasoq aatsaat aamma angisuullutit atuartuuvutit maani. Ilaa. Qanormi igiviuk Nuuk? Ajorinngilara. Sulerisarpimmi atuanngikkaangavit, weekendinngikkaangavit, soorlu freeraangavit, soraareraangavit susarpit? Angerlartarpunga ilaannikkut pulaartarpunga, qaqutigut pulaartoqartarlunga. Okay. Weekendinimi? Weekendini sammerujoortarpakka pappiaqqat mersorlunga tamakku. Assassorneq nuannarivat? Suu. Taava soorlu sulerisarpit? Qalipakkanik ulikkaarpunga uagutsinni. Qaami sanaanniariga maanga ikkutissavara. Naamik pappiaranngitsut. Aa, okay. Nå, soorlu. Tamakku assilianngortut. Okay. Taavami tassa assassorneq nuannarivat. Aat. Nalunngiliuk angisuunngoruit sunngorusunnerlutit? Ilimagaara assassortartunngorusullunga. Ilaa. Immaqa eqqumiitsuliortut. Ilaa. Taava soorlu titartaanngikkuit allatigut allanik qanoq isikkorissunik soorlu miatamigooq, imaattumik miatamigooq assersuutigiinnarlugu sanasinnaallutit ilaa. Aha. Pissanganaq ilaa. Neriuppunga. Ilaa. Kisiannimi tassa sunaluunniit eqqarsarutta taamaattunngorusunneq qanoruna taava taamaat anguniagaqaraanni sunaana pingaaruteqartartoq. Soorlu immaqa tunniusimanissaq soorlu uanga miatamigooq meeqqanoortitsisalerusukkuma ilaa. Taava immaqa pikkorissartarlunga, pikkorissarnissaq, taavalu immaqa tunniusimanissaq, paasisassarsiortarnissaq, pikkorinnerulerniassagatta taava immaqa ila immikkut oqartaa immaqa ilai timmisartortartunngorusuppunga miatamigooq. Taava matematikkimut pikkorittartussaapput, taava immaqa matematikkimut malinnaalluartarlutik. Allallumi soorunami atuagarsornerit. Ila. Suu. Tamatta kammaqartarpugut. Kikkut kammalaatigivigit? Kamilla, Nuiana, Napaartoq, Kuluk, Nanna, Naima, Noora. Taakku. Assa! Kammapparparparpar. Aamma Sisimiuni ulikkaarpunga. Aha. Sisimiuni qanga maanuuppit ukioq? Suu. Taava maqaasilaartarpigit kammalaatitit Sisimiuni? Attaveqatigiittarpisimi? Suu, Emilialuunerusoq. Aa. Taava qanoq attaveqatigiittarpisi? Mobiilikkut. Telefonikkut oqalullusi? Imaluunniit? Suu, oqalulluta. Snapchat tamakku. Snapchat-eqanngilaq. Qanormi aamma ila. Ila. Taakkuuku immaqa inuusuttuaqqat qanuunerusoq ila. Nalunngiliuk imaluunniit apersortikkusuppit? Suu. Nalunngiliuk qaqugu apersortissanerlutit? Ukiut sisamat qaangiuppata. Ila uanga paniga apersortimmat. Taava oqaluffimmiiniasaarta ilisimiunnaartoqarami. Taava, ai, naatupalluta uanga ingerlaannaq ornillugit, taava misiginneqataarsuataarlunga, uanga apersortikkama marloriarlunga ilisimajunnaarama. Ila, arraaliaasiit. Taava, suli siullermik alanngaajaqartussaalluta atuaqatigiinnaalluta tamatta nikorfalluta. Aap. Taava, tusaasaaruteriasaarama. Paasisinnaanagu susoqartoruna taava isigisaarukkaluttuinnarlunga. Taava qujanartumik ingipallakkama inginninni anaanannut imaaleqqisumik. Taava aappassaani nerliiviliarluta nukappiaqqat utaqqillugit nikorfariorlunga. Imaalioriorsimagama maluginngisannik. Taava aanama, ai! Ataataga oqarfigisimavaa, ilisimajunnaaqqilerpoq orninniaruk. Taava ataataga paasisaqarani, aanaga arpaannaq uppilersungalu akorlunga. Kina aanarigakku? Ane Maria Olsen. Aap. Taava silattorpunga, silami ajoqip aanamalu silattorseraanga. Ai. Uanga tassa taamaammat immaqa soorlu paniga apersortimmat. Ai! Misiginneqataarsuarlunga nammineq nalunagu misiginikuullugu. Taava eqqaamassavat sulilaajugaluarpit ukiut sisamat. Soorlu ila. Nikorkameqartarpugut ila. Taava kamigut saattuararsuugamik immaqa meeqqat uani takusinnaaniassavaat. Kamit saattuaraagamik. Taava uanga imaalioriorsimagama takuuk. Kimmikka atorlugit. Uffa imaaliortussaallunga. Taava imaaliorama aamma ingerlaarnera. Pissusissami soorluni ingerlajunnaarluni. Qarasanni aak amigalerluni taamaammat ilisimajunnaaqattaarlunga. Imaallaat soorlu aamma ila nukappiaqqat ila aamma kameqartaramik. Eqqaamallugu imaaliulaarlusi. Apersortilerussi. Aap. Ila. Taava Sikkernertut ilisimajunnaannginniassaasi. Ila. Ai, puigungajapparput Noah nerisinnissaa, illit nerisinniaruk. Una qamissavara ilitsersuutissavakkit qanoq. Ila. Uanga aalisagaaraateqareerama nalunngilara. Kisianni peqanngilanga massakkut toqugamik. Hov. Kisianni pitaaqqangajalerpunga. Aha. Okay. Noah, tusaaviuk? Najaaraq aamma aalisagaaraateqarnikuuvoq, immaqalu aamma pitaaqqilerluni. Taamaammat nalunngilaa qanoq nerisissanerlutit. Ila. Una qamissavara nerisinniaruk. Soorlu uku tortarpoq. Uku ukua qalipaat. Takuuk piareerpoq. Uanga kuileeqqassavakka. Imaaliinnartarpunga. Nå, aserortilaarlunga. Suu. Tada! Noah iluanaq. Ila, illippajuk. Taali, tassa ullumikkut pingasunngornermi septembarip 11-ani pulaartoqarpunga Najaaqqami atilik, 5. klasse. Kalaallisut atuagarsorneq nuannarivaa. Atualaartupajuuvoq pikkoringaarluni. Kammalaaterpassuaqarpoq Sisimiuni Nuummilu. Suu. Ila. Tassa qujanarujussuaq pulaartorisinnaagakkit. Qujanaq illillu. Nuann. Taava eqqaamallugu aqaguagu ullut marluk qaangiuppata. Meeqqat ilanngutassiisussaapput kikkummita ila aqaguagu ilanngutassiissapput. Nalunngiliuk meeqqat ilanngutassiisinnaasugut? Naa. Naa. Tassa imaakkami soorlu assinnguanik imaluunniit filmeeqqanik nassiussisinnaasaramik. Imminut ilisaritilaarlutik. Soorlu illit maani pulaartuuvutit. Taava nunaqarfinninngaanniit imaluunniit illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit. Periarfissaqartaramik peqataasinnaallutik. Assiminnik filmeeqqamilluunniit nassiussisarput taava uanga takutittarpakka kikkut peqataanersut allagaallu atuarlugu. Ilaapajuk. Suu. Tassa aqaguagu taakku sammiumaarpagut. Ilaa Noah, pissanganaq kikkuussanersut. Taamaappoq. Meeqqat baajerniakkit. Bye. Noah-mmi illit ila. Nerersuataaraluarputit taamaakkaluartoq. Meerannguit. Bye bye. Bye.